belai kha khammani kok miawo thik phungo atkasa bankundri phayoi chini Ramshankar OBC village ni mosrai kamio je phaiching te bankundri thangka ayango bebak nog rok subai kalangka belai wana masingcha oba hati nog rok subai kalang mani yang buhang rok pujai kalang baika yang rabar bagan rok jotona subai kalang baika buhang kotor subai kalangka ahaina seseng corona virus na tui wana lai kulog yang lai tongmani jarawo oba haikai nobar kotor rok phayoi bankundri nobar rok phayoi chini dokhani bisingo belai khlaioi jongjal onglai tonglai khaseng aban bagai जों belai wana laijak obo hai rok kotor nobo kirinani nobar kotor rok nobo kirinani ahaina se nok huk tangai mayang tongmani jorao जों tang nok huk bo tanglainani aboni bagai chini kobalo hoito bofuru जों yak kakno oborokni hoite belai wana laijak nai tongjanai khajan takte buhuksang narok jotono sotorko tongbaidi chini thinangni bagai tai obo hai nobar kotor rok kotor rok ni jorao जों बाहायके मुकाबला खायनाय आबन बागै जतना आगुयै फैजाबायदि हामबाय